Beth yw'r arolwg gorau chi'n gofio? Mae'n da, dolyg... Dwi'n dolyg... Fos un yn sefyll mas? Na, gwyth. Mi ddweud y gwyth, eich? Dim byd. Mi ddweud na, da. Yfe hwn yw'r gorau chi'n eich? Ie. Ie? Beth am hwn fel arolwg? Yw'n y top 10 ydych chi, neu top 5? Am beth yw'r fel cwestiwn mwy adwl chi di? Goffodd ateb, chi'n meddwl. Chi di goffo fel ateb rhywbeth a chi fel, o, pam di goffo? Na, ddim. Na? Dim o gobl? Na, ddim. O, lle meddwl, dwi braidd ar frys rwan. Be fysed wneud yr arolwg yma fel yn well i chi? Dy fi opsiynau dy hwn. Llai o gwestiynau. Mwy o gwestiynau. Neu y cader, chi gael eistedd. Neu falle treio fel cocktail sausages a caws neu rhywbeth. Alla mwy cwestiynau. Mwy o gwestiynau fe? Ie. Mwy yn nhw. O, oce. Na fe.